si nous nous étions déjà attendus. Derrière ce monde poubelle, plus mal élevé que Saturne, au pied d'un autre secours, de rêves à retraire, sur le téton gorgé de sang neuf, des damnés de la terre, comme si ton ombre près de mon ombre, blessure gommée, miracle d'une guérison, attendu depuis tant d'aubes, de l'aube à l'aurore, cracher toutes ces prières, comme éteindre des alarmes, comme pour un retour sur ses traces, reprendre sa langue et son crâne, sur la langue et le crâne de ses morts. Puis revenir au petit jour, comme une peur évanouie, sur le dos de la houle, nous nous retrouverons là, où nos rédemptions toutes neuves nous attendaient depuis tant d'aubes, là où nous germerons de nos nuits, pour nous couvrir d'étincelles, d'un feu qui soignera nos ombres. Là où la nuit, les rêves ne s'écrasent plus. Choc, ce fut un choc. Entre nos îles et cette Europe de l'époque. Au gros nombril, gros ventre, grande bouche d'où sortait sa soi-disant bonne parole. Choc, ce fut un choc. Entre nos pères, nos mères et cette petite Europe, aux grands navires qui débarquèrent pour conquérir encore et conquérir, à coups de feintes, de fouets, de canons et coups de bottes, choc, ce fut un choc. Entre nos pirogues et cette ancre de l'Europe, qui la posa sur nos rives. Avec cette maladie coincée dans l'œil de son époque, et qui n'était pas pour elle une sale saleté de faute, de croire que nos femmes et nos hommes n'étaient que des sauvages et puis rien d'autre. Ils ont fait porter des masques à grand-père. Ils ont mis grand-père dans une cage. Ils ont dit à grand-père de faire peur. Ils lui ont dit de montrer ses dents, de sauter dans tous les sens, de se mettre à moitié nu. De ne pas parler, mais de crier. Et puis ils ont pris des photos de grand-père. Ils ont montré grand-père au monde. Comme ça. Ils ont fait porter la couronne à grand-mère. Ils ont mis grand-mère dans un joli décor.
Ils ont dit à grand-mère d'être jolie, comme le décor. Ils lui ont dit de montrer ses seins, de sourire dans tous les sens, de se mettre à moitié nue, de ne pas parler mais de sourire. Et puis, ils ont pris des photos de grand-mère et ils ont montré grand-mère au monde. Comme ça. Je te le dis en vérité, on veut passer à autre chose. Guérir, oui, guérir. Apaiser le poids de cette souillure pour tous nos siècles à venir. Pour que la bouche de nos enfants ne répète pas les mêmes blessures que ce sale souvenir ne soit pas un fardeau mais un élan pour leur futur, pour des mémoires nouvelles, pour des mémoires en marche. Des mémoires qui vivent. Nous nous raconterons nous-mêmes en partant de la source qui reste et des choses qui nous viennent. Remettre à l'endroit nos souvenirs. À renaître, nous avancerons penchés, mais juste, sans plus attendre que réparation soit faite. Nous nous réparerons tout seuls. Je te le dis en vérité. Nous guérirons par nous-mêmes. Donneras toi-même le nom que tu voudras aux choses qui t'accompagnent. Et tu réciteras par cœur celui de tes morts pour que leurs lèvres bougent. Et quand il sera temps de nous reprendre là où la nuit deux fois nous est tombée dessus, plus léger. Nous reviendrons nous asseoir sur la natte au geste qui dénoue. Nous parlerons par les yeux. Et quand nos yeux seront remplis de ce qu'il faut pour aimer plus qu'aimer, alors nous irons dire sans trembler que nos noms ne sorte pas d'une bouche qui ment.
de ma propre nuit, moi noir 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 de ma propre nuit. Rhizome, nous parlons rhizome, racinons à l'horizontale des raisons, ligne droite des écritures, tremblez, tremblement, nous sommes pour un tremblement des murs, pour une envie de rire face à la connerie du genre. Rhizome, nous parlons rhizome, coma debout. Il faut qu'on bouge. Nous étions prêts à gueule mélanine, en finir avec cette peau d'hylien facile, pancarte accrochée sur sourire. On va l'éjaculer de plein fouet maintenant. Maintenant, nous allons surprendre, sur plein jour, suspendre nos fuites sur lèvres des geôliers. Dom, tom, pomme, chiel, blouse d'extramarin. Dom, tom, pomme, allez, sans peur. Wagon, dom, tom, pomme, respiration tendue. Demain, nous, comme des érections fixes, allons joujouir feu pour de vrai, couper phare qui nous échoue sur même cuisse, trop courte, trop. Étoiles en arrière, vos boussoles sont vides, et nous voulons, plus loin que toutes nos marées hautes, nous voulons sortir à l'intérieur de nous-mêmes, déboulonner les chaînes grasses qui nous empêchent de nous être à nous-mêmes des mêmes nominations, des mêmes verbes, des mêmes adjectifs formulés par d'autres pour nous dire, pour nous parquer à l'extérieur de nous-mêmes, minorité visible, invisible, visible, invisible, foutre-mer, foutre-tombe, foutrage, foutrage de gueule, nomination courbeuse d'échine, tu ne plieras plus l'ombre de nos filles et de nos fils, rhizome, nous parlons rhizome, racinons à l'horizontale, déraisonne, ligne droite des écritures, tremblez, tremblement, nous sommes pour un tremblement des murs, rhizome, rhizome, moi noir de ma propre nuit, moi noir de ma propre nuit, moi noir de ma propre nuit. Nous parlerons une langue que parleront nos ombres à nos empreintes données, aux souffles à reprendre, marcher le temps présent pour aimer plus qu'aimer, pour de nouvelles légendes. Nous avons dessiné des ronds qui ressemblent à des mémoires pleines et tranquilles, à l'abri des ruminements du monde qui faisait la file pour gagner sa place. Au banquet des jours qui tremblent, nous avons tressé des phonèmes pour croire en d'autres langues. Creuser des secrets, à déterrer nos morts pour qu'ils reposent en paix. Nous nous arracherons à l'oubli sous les cendres des Kangs, sous le restant de nos ruines.
pour de nouvelles mémoires, pour d'autres histoires à conter, pour nos ailleurs à lier. Nous nous arracherons à l'oubli et nous graverons contre-temps nos souvenirs à jamais. Et nous déborderons de lune toute neuve en affirmant que nos gestes se déplieront à l'exacte mesure de nos phonèmes dans nos sacs. Prière, conque et cailloux en étoiles filantes. Oh, les théâtres roches.